Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík November 2024. Aziya kissú news or translation loiyóre onorar modde házir. Aijja añí aros gorídde añár ofisor mazé ekkán gereftari forwana lai. International Criminal Court, ICC turóttun rai loibar age Bangladecór mazé asé dé Rohingyar hálot edde, Arakan state ot asé dé Rohingyar hálot ar ítarar zulúm háre taakid goríballá ezazot diya giyé dé team or senior lawyer Mister Estofa, zibá añár dhákottún tíyat asé. 2019 or November or 14 taríkka taakid gorá cúru óiye dé ei bat. 2016 lodde 2017 or mazé Rohingyar uore ki zulúm óiye dé yían taakid goríyeré añára conclude gorí félaiyí, añára aiccíncok gorí félaiyí. Taakid gorí latto mutafek Bormar Commander in Chief Kakuero Engreshu, zennúa Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing e Rohingyaré nirzaton gorár mazé crime or zimmadari ola asé. Ze zulúm naki 2017 August macór mazé goríyeré Bangladecót fathái dil. Ze zulúmor mazé zulúm goróyar thalot cámil accíl dé, ér bútore military ar border guard police ar Rohingya noó dé kissú public ókkol. Yían Bormar hókumotor usol dekka level ola ókkolor uldha gereftarir forwanar ekkán dorhas. Usol táka baade yó hosúrbonot cámil asé dé Arakanor document ókkol añár ofise file gorát asé. Lamba thaim foijjonto beci special investigation gorónor fore ar photo document, video document, endilla document ókkolor notija óilde aziyar dorhastogan. Añára tahakik gorár mazé kissú organization ókkolottu añára modot faiyí, ar añára Bangladecór sorkaror bála support faiyí. UN or uggúa tahakik gorár team, Independent Investigation Mechanism for Myanmar, ze team ó asé, ibáre yó Bangla sorkaror toroftún bála support diyé. Ar ekkán hás hotá zanaité mone hoór, ziyán añí cúkuriya gorí Rohingya community ókkol, zetará 10 lákottu bec Bormattún tarár musibotor zoriya aigiyói Bangladecót. Tarár loi añí bicí kúci. Tará añáráre tarár kaháni ókkol loiyóre, hóbor battora ókkol loiyóre añáráre modot goijjé. Goto 2 bosór age añí Kutupalong kempot visit goijjílam dé ei baad añí kissú Rohingyar maiyafuain ókkol loi dola óilam. Ar tará sail tarár izzotor zimmadari. Ar Rohingyar activist ókkol loi dola óilam. Tará sail tarár hók, tarár bisar. Kissú murubbi ókkol loi dola óilam. Tará yó sail dé tarár hefazotor zimmadari. Yían loi añí aró hás gorí, añí aró acát así dé International Criminal Court, ICC turóttun tarár bisaroré goríyum bóli. Kanunor cókti loiyóre. Ehón International Criminal Court, ICC r jocor hammán óilde Bormar hókumote goijjé dé hammán náki gereftari forwana nela fore né faisala goríbar. Kuthot tulá giyé dé manúiccúar failoré registar gorá giyé, ar ICC r joc ókkole yó yíanoré issue goríbou. Yíanolla añí Roma Town or state party ókkoloré aros gorír, onorá court loiyóre bála taalukat goró ar ham goró adalotor faisalar uore. Añí aró welcome zanai acá dhákor doóinor dec ókkoloré, ar aró acá dhákor doóinor de fugor dec ókkoloré. Zetará Bormár mazé ekkán 2016, 2017 mazé ze zulúm soillé, yíanor babote báfat asé. Ar yíar baade añí zeéñtte Hoóle sáñtor baror Bangladecór refugee kemfor mazé sófor goijjílam. Étte añár thimoré aññí zoldi tahkik goríbolla aññí hoóilam. Ar añár thime cúru gorí diyé zoldir sáñte evidence ókkol, gobácokki ókkol tuwai dola gorá. Yían loi aró muúntu cátta ókkolot, mac ókkolor mazé añára lagatar mazé aró dorhás ókkol tulat tákiyum. Yían loi añára aró dahá di saiyum de Rohingya hodinore honóttor mazé forai nozouk, ar fura duniyar maincé kanunoré hefazot gorouk.